Siyakwamkela kwesinye isiqendu sika Siyanqoba Sharp. Masike sive ukuba abadlali bethu basiphathele ntoni namhlanje. Sharp sharp. Ufunani? Ndizocela uxolo tata. Ndenda ziphatha kwesidenge. Ubesisiyatha kwaphela. Ndiyayazi tata. Kwaye ndiyakuthembisa ndizayenza bengcono yonke lento. Ndakuyikholelwa xa ndiyibona. Ukhona uKelly? Kelly. Nangu Popeye uzokubona. Tata, ungasinika umzuzu torho? Kelly, ngendingakhange ndaba nenkani ndanxila lwahlobo. Ngendikumamele. Ndithemba uzandixolela. Yintoni? Izandla zami ziyaqaqamba. Ngosithi azijonge usisivuyokazi. Hayi nzaba right. Uba nenkani kwakhona. Okay. Uxolo. Izandla zami. Sho. Hey, iba sezingqondweni kamva. Gcina amavili esendleleni. Yo. Akusebhlungu. Dilindele likhulu kuwe lunga. Awusabulisi nobulisa ngoku. Yintoni lunga? Kukamva. Uyawenzeni ngoku? Ufumene ingozi. Alright. Kelly, Ngendingamyekanga uba aqhube. Ukuba ngaba wenzekele kakhulu, kungathini ukuba akakwazi uhamba? asinazo impendulo kwangoku. Masithandaze, sithembe ukuba uright. Ndiza kuba kunye nawe. Kulungile. Enkosi tata. Uyamthanda andithi? Ewe. Ungazikhathazi. Yonke into iza kulunga. Kamva? Hey, ninjani? Sinjani? Inguwe ufumene ingozi. Imigruzuko nje embalo. Akho nto ingenangalungiseki ngeplastari. Kunjalo sisivuyokazi? Uza kuqaqanjelwa iintsuku ezimbalwa. Kodwa eyona nto ingamandla kum ngunobangela wengozi. Oogqirha bacinga uba ziipilisi zam ezibangela i-peripheral neuropathy. Yintoni leyo? Yenye ye-side effects ye-RT medication yakhe. Ingalawuleka, itshintshwe. Phofu ke zonke ii-side effects kwi-RTs ziyalawuleka. Yiloo nto kubalulekile ukuba uze ekliniki wakuva nje inguqu onayo. Kodwa ke sithethile sagqiba ekubeni basitshintsha amayeza am. Ngethemba iza kunceda loo nto. Masithembe. Ukuqala unyango lwakho lwe-HIV okanye ukufumana ulwazi oluthe vetshe, sithumele uWhatsApp ku-079 258 7642 okanye uye kwiFacebook page yethu @Siyanqoba. Sharp.